Ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi pei ona masani ai, ia, i afiafi o aso taitasi. Tatou te talatalanoa foi ma faasoa, ia e pei ona i ai mataupu foi o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, faafeiloai atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu lea ua mafuta mai i ona itu eseese. Ioe. Ia, malo le soifua manuia, malo le folau. O le musika lea na amata ai le tatou polokalame, ia, o se fatuga tuai lea sa toe lagiina, ia ma tātā mai luga foi o lona sofa, le tamalii ia po o se alo iloga foi o le atunuu o le musika ia Eddie Williams, o se paaga foi a le tatou polokalame. Ia, pei la o le tulaga lena, aua e i ai nisi o si o tatou atunuu ua maea ona fai a latou pese, ia, ae e faamalulu atu lava i ai i le tulaga foi lea e lafo mai. E lelei lava la le pese foi lele e lafo mai, e le i tuua i luga o le YouTube. E le i tuua i luga o le YouTube. Aua o le pese e lafo mai ia te au e ta atu i lau polokalame, a o la ua i luga o lau YouTube, po o la ua i luga, po o ai le kamupani lea ua aveifo i luga lau pese, o i ina la ta te popole ai, leaga e poloka ai lata polokalame. E a foi nei e copyright, pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, ae o le faatuga ia lea sa ou aumaia i le susuga ia Eddie Williams, ia na tātā, aua o le tamalii e fiafia e tātā lana kikala ma usuusu lana pese, ia pei la ona masani ai. Ia lea ua oo mai ai le faatuga lea, se i tatou amata ai foi, ia ma talitali ai si o tatou atunuu. Ia, faafeiloai atu la ia te outou lea ua mafai ona mafuta mai, se uso a manatu lelei, e i ai le talitonuga la e mafuta mai galuega, malo le galue uso, malo foi le tautua i aiga. Ia, o le a tatou amata atu i le mea lea ua gata ai le tatou lisi. Emeline Pese, Sonny Miti, Talalelei, Susuga ia Talalelei Suniula, ia o Mekala Polevia, Savali Satele, KST Tom, Fale Safou Laulu, Soifua Manuia, Aotea Tyrell, Tasi Smith, ia la e mafuta mai o Imperial Beach i California. Ioe, ia i latou ua i luga o le tatou YouTube, ia e pei lava ona masani ai Amelia Faamoana, Jean Collins Purcell, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi, o Skei Liuliu, ioe, ia o le susuga ia Sulieti Lesatele Talofa, ia o Siafiafi Teo, ia o Tiaina, soifua manuia i lenei vaega o le afiafi, ia o Sila Namualii, ia Samoa Tulai Mai, soifua manuia, ia o Chris and Charles. Ia, o le susuga lea ua maua atu ia Samoa Tulai, faafetai, faafetai faailoa mai. Ia, o le susuga ia Mace Mace, Jean Collins, ia, o susuga ia Fagu, o ia uoi, tau, Taumiloga Otto. Faafetai lava faatasi mai, faatasi mai. Sid Filemoni, faafetai lava, Penina Sua, ia o Koli Matau, ia ma le toatele o si o tatou atunuu. Ioe, Igoa Sia Lotonuu, o Dolly Hofflich, ia o Jacinta Seve, o Ravina Matautia, ia o le susuga ia Marietta Timuia i Paepaetele, ia o Kalata Esera, Tagavai Peni, ia o le susuga ia Sapati Mose, faafetai lava Katelia, faafetai mafuta mai, ia ma le toatele o si o tatou atunuu. Tatou toe foi atu la i le tatou Facebook, Vitale Falaniko, Tunumafono Ela Matairata, ia o Makerita Savealii, a o Kuso Launiu. Faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. O le a fai lava ma tolaulau atu si o tatou atunuu ua mafuta mai. O Chris Smith, o Pine Vaifale, Seprika Aloma Fuluasou Seli, o ka se igoa. O Nelly Junior, ia, o le susuga ia Emma Semi, lea ua mafuta mai luga o le tatou Facebook. Ia, malo, malo le soifua manuia. Faafetai ua tatou feiloai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, ua i ai le talitonuga sa feagai foi ma galuega, ia, a o lea foi ua faaiuina lenei aso, faafeiloai atu ai foi i nai o tatou matua matutua o tapuaia o tatou faiva mai totonu o maota ma laoa. Ioe, po o fea lava i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia aemaise foi ia o nai uso tuafafine o galulue mai atunuu mamao aua le atinaeina o aiga i Samoa nei, po o le tautua ai taumalele, susuga ia Sio Crowley lea ua mafuta mai, Aunty Lea Lee, Sosefina, ia o Sally Motunuu, Seiaute Fotualii, soifua manuia. Ioe. Ia, malo lava, faafetai le tapuaiga a nai matua, le aiga Sa Levi, ia, o lo o tapuaia faiva o le atunuu atoa aemaise faanonomanu aua se manuia o Samoa mai le Atua. Malo le soifua manuia. Ia, outou o lo o faia le fatu aiga tausi i totonu o aiga taitasi, ia le atinaeina o aiga, ia o le tulaga foi lea i tulaga eseese, ioe, o lo o faailoa ai lau tautua, ia po o le a lava le ituaiga fatu aiga tausi o lo o e faia, e moni Samuelu, Feliuai Simi, Petala Tuilagi, ia o le susuga ia Olataga Pule, soifua manuia. Ia pei la o le tulaga lena e faafogafoga a si o tatou atunuu, ia i le tele o le faatalofa i si o tatou atunuu mafuta mai. Ia, tatou talatalanoa loa la i le mo le fatu aiga tausi, aua e eseese uma lava le mea tau o le fatu aiga tausi. O le fatu aiga tausi a le isi, o le atinae, e fai le maumaga, ioe, fai le lafumoa, fai le lafupato, fai le lafupuaa, ioe. Ia, o le tulaga i atinae eseese mo le manuia o aiga. Ae o le fatu aiga tausi a le isi, o lalo lava o le isu. O le a le mea lea e i lalo ifo o le isu? O le gutu. Ia, o le alu lava o le gutu. Le tulaga foi lele e ulu atu i le fale o lea, alu atu i le fale o lea, alu ane i i, lau ane tala i i, uma i ina, lau mai ina, lau i ole. Ke ofo le malosi e feamoai solo tala. Taimi la e vevesi ai. Oh! Pei ua matuai alu lava le laulaufaiva tulou. Fai atu ana mafai ona nana le gutu. Fono o tagata pito sili ai tatou te vaai atu ua feoai mai ua leai ni fofoga. Taimi ua vevesi ai le mea. Ua sue tala. Oi sole ka fio lai. Laina Tuu, Toni Soalo, ia o Vaa Poleka, Emma and Fati Vaotele Niupulesu. Faafetai lava le faatasi mai. Te Polanuu, si o tina ia Te Polanuu, le ua mafuta mai. Ia, pei la o le tulaga lena. A faapea la lea e te maua i i le tulaga lena, vaaiga o se fautuaga. Le Kerisimasi e le fai Kerisimasi faatasi ma lou fofoga. Ioe, o fea ua ave ai lou fofoga? Ua le mafai ona e toe tautala. Fai atu lava le suega tala ma vavau atu ai le tagata ula o gutu. Ia, siufofoga le taeao fou, lea ua mafuta mai, ia, po o le Radio Samoa Live Broadcast. Ia, le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua ma lana tautua faaauau i si o tatou atunuu. Lenei foi tamalii e le tau faailo lana tautua, ioe, e aumau i atunuu mamao, ia ae lagalaga mea lava aua ia ni tulaga foi lea le faamaite i se mea e manuia ai si o tatou atunuu i Samoa. Ioe, e le faatusa i isi e, ia, lea foi ua mafuta mai ia, ia le tina foi ia Sofai, ia, ma le ma si ona alii foi, ia, po o le tama o le aiga aulelei, ia, ia Manuele, ia aemaise le fanau. Na palasi mai analeila ma le taga pepa panikeke, o lea ua alu le matou galuega ma nai uso foi na avanoa mai analeila, e faifai lava ia, e tou te malaga mai i Samoa tou te talitonu ai foi. Sole, palasi mai lava Lexa ma le taga pepa panikeke analeila e vaai ai. Leai ma se mea na toe gase. O le a tatou palasi e aveina loa le panikeke lapotopoto. Ia, ma le ipu koko. Lea la na matuai taatia lelei i le agatonu le faamoemoe i le aso analeila. Faafetai tele Sofai ma Manuele, ia mo le malu taeao foi sa tapenaina foi aua le, ia, le, le, le aufaigaluega foi sa feagai ma galuega a le atinae o aiga e pei ona i ai le malama analeila. Ioe, e uma loa le tatou evaga lea matou fai atu loa tatou eva i ina i le tatou motoga. Ia, ma fai se tatou tala malie ma le afioga i le faaaloalo. Ua uma lenei aso ou te le i oo i le motoga, ae sa faigaluega atu lava i luga o telefoni i nisi foi o si o tatou atunuu. Lea ua oo i ai le tatou tala. Si o tatou atunuu lea sa faapea ona fesootai mai i tulaga i nai a latou potu. E i ai la nisi e totogi ma le faaiuga o le vaiaso lenei, Ia e le gata i lea o mea fale ea, faafeiloai foi i si uso na valaau mamao mai ai i Hong Kong. Ia, so kaoga sue atu le suafa o si uso. Valaau mai Hong Kong e tapena le asiasiga o si ona tinā. Ia, ua lea ua tatou oo i le taimi o asiasiga foi lea mo le vaitau o le Kerisimasi. Fai asiasiga a nai tinā, ioe, aua ou te le iloa, aua i lou lava talitonuga e fai foi asiasiga a tama. E asiasi la tinā i le tulaga i le lotoifale, ae asiasi tatou tama i autafa o le fale. Ae le faapea e asiasi mai lau asiasiga i tai i le mea la e fai le ava. Le ua afe mai toeaiina o le asiasiga. Fai mai, ia, malo le i le tatou aiga, lea ua oo mai le faasologa o le tatou asiasiga mo le atinae o aiga. Ioe, o fea lea e i ai le asiasiga a le tinā? Ia vaai mai, lea lau atu aluga o tulaga, lea ua i ai le seki nofoa fou, ua i ai le sefe, le sefe e tuu ai pe teu ai ipu o le tinā, o ulo, mea uma. Mo le atinaeina lava o totonu o aiga. Ua i ai le moega, ua i ai foi ma le faamalu, ua i ai le tulaga i oloa eseese meafale, aumai le moatoga. Ia, ae a le tulaga i le tama o le aiga, o le o fea lea e i ai lana asiasiga, ae fai mai, le ala e tau valaau mai le toeaina, e o uta le maumaga la e fai lata asiasiga, ae fai mai le matua, e, ua matuai ila nai toeaiina o le Komiti i lou pepelo. Ioe, la e mea tou te le o ai i tai i le ava Samoa la i tai i le maketi e asiasi ai, tou te o e fai ai i ina lau asiasiga. O le a le asiasiga la oe asiasi i uta i le maumaga? Pe afai taeao po, lula lelei le ie, o le ofu tino, 5 po o le pe na tasulu ai, ma le ID ua pe le ata, le ula, oka oka e, a la e inu ava le aso atoa i le maketi. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Faafeiloai atu ai si ou uso ia Talaiasi. Talaiasi le valaau mai Hong Kong. Oka, e mafuta mai polokalame. Ioe. Ia, faafetai foi le tautua FSM taua. Ia, ma le toatele o si o tatou atunuu, Toleafoa, Sina ma si ona toalua foi sa fesootai mai analeila i nisi foi o galuega e manaomia ai le auaunaga a le tatou masini a le motoga, ia lena ua faailoa atu i ai. Ona ua ou pisi ana, sa fai analeila si au galuega, ua avanoa mai foi si tama kamuta, ia e le o se isi lava o tagata lava o le aiga, ia lea faatoa avanoa mai foi analeila e fai le ma galuega. Ia vaai, tou te malaga mai Samoa ona tou molimauina laia lea o le galuega lea e i ai nei. Ia lea ua mafuta mai si ou tinā ia Moana Sini Tautolo mai all the way from America. Ioe, ia o Rhonda Wright, ia o le Petala Tuilagi, ia lea ua Philip Potoese, la e mafuta mai Hawaii. Aua o le tulaga lena, ou te le iloa po o le a le mea e aka ai lau pato o lou tauga vaai. Ua ou masani lava i le tauga o lana toeitiiti lava ou fanau i o i Hawaii. Tusa la o lea e fai mai lava le tauga masani i Hawaii. Hawaii ua masani lava le tauga foi pei o le tauga o Savaii. A tau la e kota, o Hawaii. Ioe, o le a tu atu loa ma le makagaga ua fia ola asi mea i Hawaii. Lanu Lopa. Ia, lea ua mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai lava le tou faatasi mai. Ae aua ne i galo, mo asiasiga o le vaitau o le Kerisimasi, o le moatoga le tali. Ioe, lea na ou sootaiga i isi a tatou paaga na valaau mai analeila. Kota, faamolemole a, ea, ua tafa se finagalo o le pulega a tatou kamupani faaauau le e fua i nai a latou seleni foi na maua. Na lafo mai nai seleni aua le tapenaga o le Aso Sa o tamaiti i nai o latou aiga i Samoa nei. Ou fai atu, hei, lea ua fai mai le afioga i le alii pule, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila ma le pulega a le tatou kamupani o le Moatoga i le vaega o meafale, faaauau le tatou faapitoa lea na sau o le White Sunday Flash Sale seia toe logo mai. Ia, vai sofai, o la ua kimu aisa o le moatoga. So so i totonu ma se isi i fo ane se aisa. Ioe, Sanele a Tukun. Ia, o Tooala Leitu, ia, o Malia Tamate ne i galo a se isi na avea le mokalape. Ae o lea ua saunoa mai le afioga i le alii pule, ia, ma le tatou pulega o le motoga i le vaega o meafale, ua toe faaauau. Oi vai la e mafuka mai ia le utu Umalau mai Siamani. Ioe, la e mafuta mai Siamani, talofa e. Kolotita Luafalemana Atonio Tavili, la e mafuta mai o i fea le igoa o le mea, ia Leata Inulipi Jonah Ioelu. Ioe, Jonah Ioelu. A le tulaga lena. Mo tapenaga o le asiasiga a si ou tuaa tinā mo le Kerisimasi, lea ua sao le mate a isi, mo Toga. Ae vaai, e ua uma foi ona tapena e le Moa Toga le package lea e toe faaauau ai. Oe ne i e tuai. Lona uiga, lea ua uma ona tau atu e Kota analeila, ua tatau ona deposit. Deposit mai le mea i totonu, loka ai le oloa. I te i ua e faatali seia oo i le Aso Toonai pe seia aulia le Aso Gafua o le vaiaso fou, ae te toe vili mai ae fai atu loa ma Kota, ua leai, ua uma le tatou package lea, ua toe foi a tatou oloa i le tau masani. O le mea lea, fautuaina si o tatou atunuu, taimi lava lenei. Taimi lava lenei tapenaga o asiasiga. Ia ona oo lava lea i le Kerisimasi, Novema, Tesema, tapena mai lava laia lea na o le tulaga i le tafao, na o se barbecue, ma omai e tafafao i Samoa, a o lea ua taatia le asiasiga a si ou tuaa tinā. Ia, o le fautuaga lena mai le Moa Toga. Faafetai foi ia te outou uma o nai malo malaga mai, faaaogaina le auaunaga a le tatou faletalimalo, o lo o momoli mai le agaga faafetai. Ioe, pe sa e pe sa e tafitifiti totonu o le poto o le tatou Moa Toga ma tae ai le faata, ma malepe ai le wall, ae ua e sola ae le taua mai, ia, la e momoli mai alofaaga o le tatou Moa Toga Hotel. Faafetai susu mai, faafetai afifio mai ma talaau mai e faaaogaina le tatou auaunaga o le Moa Toga. Ioe. Ia, pei la ona i ai foi ia le tatou tapenaga mo le alo atu o le Kerisimasi, fai mai sau booking. E i ai latou lea ua fuafua e malaga mai, ia o lea o le a totogi mai le booking. E lelei le vave fai mai, ia ona e tapena lava lea o oe i lau oe nisi au tapenaga mulimuli, a o lea ua taatia lou potu. Ua taatia le potu e te sau teu malu ai ia tulaga i au meatotino, leai se faaletonu. Leai se faaletonu. Ia, ona e alu lava lea e fai ou vae, fai ou lima, fai ou foliga i le tafaoga lea o le a sau i le Kerisimasi, a o la e malu au meatotino i le tatou Moa Toga Hotel. Ioe, faafetai tele lava foi ia, i le tina foi ia Sofai Manuele, ia le susu mai ma talaau mai, faamautu foi ma le fanau i le tatou Moa Toga Hotel. Ia, o le tou sao lava lea, aua foi ia si a tatou kamupani, ia, o lo o taumafaia le tulaga i lagolagoina o nai a tatou polokalame matagofie e pei ona i ai. A o le tulaga lena, tapenaga ia mo le Kerisimasi, tapenaga o asiasiga Moa Toga. Aluga, nofoa faamalu, nofoa laupapa e i ai le momi i luga, seki nofoa laupapa e leai se momi, laulau piliaki e taunuu mai i le aso 20, pule laa tioata e taunuu mai le tatou container i le aso 20, le kamupani vaa po o le a le mea ua tuai mai ai le tatou vaa. Ioe, aumai le matou pepa o le 20, a o lea na taunuu mai. Hei, a tuai mai le vaa ona vili mai lea ma te o atu ma le afioga i le faaaloaloga ma te o e tulei mai le vaa i totonu. Ioe. Ia, a o le tulaga lena, tatou laulau piliati, taunuu mai le tatou container lea e faatali, ia ua delay soo le vaa. Ua tuai ai ma taunuu mai tatou oloa pule laa tioata, ia aemaise o isi a tatou ie e felanu-lanuai, e fesuisuiai ai foi tulaga i le vaaiga i nofoa. Taunuu mai ai le tele o isi a tatou oloa mo le faatotogaina o tatou auaunaga i meafale. Ia, aua ne i galo, mo tapenaga Kerisimasi, afe le Moa Toga. Faafetai foi i le Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh Mase. Na ou taumafai e tuu i ai ma le faalogogata ia Mase, ae ou fai atu, leai, la ua tama lelei, good boy, good girl, Mase. Ioe, faafetai lava i le tuufaatasiga o tatou polokalame i luga o le YouTube. Ioe, ia, o le sao taua foi lea o si o tatou atunuu ina ia atinae foi ia Kota ma si ona aiga, ia ua mafai foi ona maua se tālā i luga o le YouTube. Faafetai tele lava. A faapea la o lea e te maimoa mai ae te le i subscribe i le tatou YouTube channel, ia lou avanoa lelei lenei, ae mea le oomi ai loa vai o lae a Schuster, ia o Sisi, o ia oi Sis Q Comet, oh sorry ka fio lae. A sese le tauga o le igoa, o lona uiga ka fia ola ai. Ia, Kiuga Master. E faifai nei mea ae ai ua loka ai ma au e leoleo le sese na tau o tou suafa. Ia, na Tano Afamasaga, o Manu, Sina ma ma Lila. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Subscribe le tatou channel i luga o le YouTube. Ia, o lou sao taua lena. E, i na, na o sina 5 sene pe 10 sene, o lou sao lava lena e tuufaatasi, e tuufaatasi, tuufaatasi lava i foga, ia ua maua ai le laupapa e mafai ai le fale o Kota. Ua maua ai ia le vali e vali ai le fale o Kota lele ua uma i luga. Ioe, faafetai tele lava. Faafetai tele lava i lo outou sao taua. Letisio, ia o tasi Maole, ia o 319. 319, 319. Lona uiga o le 319. Sina, ia malo lau faafetai. Ia, a o le tulaga lena, o le a tatou talatalanoa, ia, e pei ona ou fai atu, ou te le i alu ese. Na pau lava le mea na ou alu ese atu ai i le taeao, o le momoliina o si au fanau i le aoga. Ia faapena le aoauli nei i le toe pikiina mai, ia a o Kota, na faigaluega ai i tau faauma ia si galuega lea. Viia le Atua lele ua uma. Ioe, viia le Atua lele ua uma. Toe lava o nai mea ia, nai mea ninii e susu mai le susuga i le faimoli, ia ma matou galulue ai pe a maua lona avanoa ona e galue foi le susuga ia Sio Crowley, ia, i le vaiaso atoa, ia maua se avanoa o le weekend, ia viia le Atua. Se i fesootai foi ai le uso. Ia, ae lea ua maea le tele o mea, viia le Atua. Faafetai lava i lona alofa ma lona agalelei. Faafetai foi i le tapenaina e le Atua o nisi o le atunuu sa faamaite, o nisi o le atunuu sa agalelei, ma outou uma lava i le tou sao. Ioe, le mafai ona ou faatauagavale i lo outou sao taua. Ioe, e oo lava ia oe sa e palauvale mai, e, lelei lou sao. A le na aumai le lau palauvale na faatau mai le fao. Ia, ae tatou talatalanoa i nai mea foi na tutupu i si o tatou atunuu. Matauina lenei vaitau le tele o faalavelave tau taavale, aafia ai le soifua. Nei lava toe tuaka le tagi o Alisi, ae sau i luga le isi faalavelave tau taavale, fio lae, aafia ai ni van, minivan, ia, i le tulaga foi lea, a taavale faatamala, mafua ai nei faalavelave. Ia, e avatu lava faafautuaga, se i tautuana i si o tatou atunuu, le tulaga o le saogalemu, a o tatou alo atu ai i le vaitau o aso fiafia e i toe aafia atu foi se isi i se faalavelave, ta ane aso fiafia la e taatia mai le falemai. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Isaia, ia ma le faletua ia Eseta o le EFKS a le Auvaa. Ioe, faafetai tele lava mo faamanuiaga, ia aemaise o tatalo e pei ona manuia ai foi taumafaiga a lenei foi auauna faatauvaa ma le toatele o nai a tatou uo faifeau po o nai faafeagaiga o lo o mafuta mai. Ia, malo faafetai le faatasi mai. Roketi Aoese, ia, WS Mons, o Kakafiola e kua umi, malo le soifua manuia. Ioe, ia, Puna o Tala, ia, o Kalauati Ausage, faafetai lava le mafuta mai. Ia, a o le tulaga lena, faalavelave tau taavale, se i tautuana le saogalemu. Ioe, o lau mea matau lea, e le faapea ua ou fai atu a mea ua ou faia se, ua ou selu foi i le aumalaga mai atunuu mamao. Faafeiloai ai foi i si ou uso ia Sala, ia, pei ona malaga mai ai foi i le malama i le afiafi ananafi, ia, lea ua i Samoa nei. Susuga ia Sala Tasimilo, ia, aemaise ia si ona faletua, lea ua i Samoa nei, nisi foi o fuafuaga faaleaiga na malaga mai ai. Faafetai tele lava le faaaogaina foi o lenei faatauvaa, auaunaga e tuuina atu i lou malaga mai. Ia, tulaga i tatou taavale totogi, rental, taavale rent, ia, mo oe e te malaga mai, tausaili sau taavale, ia faafesootai mai Kota. Ona tapena atu lea e Kota le taavale ma momoli atu i le malae vaalele i se tau e talafeagai lelei mo lou manao. Ioe, ia, tatou talanoa loa i taavale. Tatou manatua laia lea o le tulaga o te le selu i le au malaga mai atunuu mamao. Ae ke ko ke iloa tagata pito sili na palaai auala Samoa, o i latou e malaga mai atunuu mamao. E malaga mai matua fefefe le o o taavale i inei. Aua foi o inei ia tatou i Samoa, e alu alu lava le taavale, ave le tusi Tulafono ma lou mafaufau faaletulafono i le avega o le taavale, ave tuu i tua i le mea lea i le spare, ae sasa mai lava oe ia, e sau lava oe ia e faaaoga lou atamai. Baseman, ia, aiga Feite, faafetai mai Toleafoa, soifua manuia. Faasootai mai Kota pe a manaomia se taavale totogi, ia, pe a malaga mai foi i Samoa nei, lelei ona vave totogi mai as a deposit, ae le i malaga mai. Taimi pisi nei o sailiga o taavale mo le vaitau o le Kerisimasi. I e sau i le malae vaalele, ae tutu malulu lou ulu faapea, e, ua ka le iloa se po o fea a maua ai se taavale e o ai e tafafao. Faasootai mai tatou talanoa. Sasa Tanielu, tatou talanoa ma tatou feutaga'i, ia ona maua laia lea o se tulaga e pei ona e manaomia. Ae ia i le tulaga o faalavelave tupu i luga o le aualatele, ia avatu lava faafautuaga ia te outou tupulaga, ia e le aoaia foi e lenei faatauvaa. Afai ua nau ua i ai se laisene avetaavale, ia e le te i te i faamatuu atu e le tatou Malo. Ioe, ia, ae faafeiloai foi i lenei vaega o le afiafi i le LTA, alii ma tamaitai ofisa, i vaega o lo o i ai le au pasi taavale, ia le susuga i le alii epikopo ia Sio Silva, o lo o i ai i le vaega po o le pulega o i latou lea mo le vaega o laisene avetaavale. Le mafai ona faamatuu atu e le epikopo po o le susuga ia Sio Silva, le alii ofisa, le laisene avetaavale ia te oe, pe a le pasia uma mai le tulaga i auaunaga i le aoga i le Tulafono ma le tulaga i le aoaoga o lau avetaavale, mea uma faapena. Ioe. Ae a faapea la o lea e te fealuai lava foi gale e leai sou laisene, ia o i ina, tupu laia o faalavelave, tapena lou mafaufau ia mafai ona e tauaveina le faalavelave e tupu faafuasei. O le faalavelave, e le sau eueu mai oe. Kota, vaai lea la tupu i luma i o le faalavelave lea, lea la ua faatali mai ai ia oe. Leai. E te te'i lava pao faafuasei o le mea. A la ua e tapena. Ioe, o vae, o vae lava e fai ai le mea. O le mau lea nisi foi o le au matutua, le au lauao sinasina i lenei galuega, ma i latou foi e faia le tulaga faatusatusa. A le mafai ona e laveaia se meaola, tulou, o le a lava le meaola e kolosi faafuasei i luga o le auala a o la e te speed. A le mafai la ona e laveaia le meaola lena po o le taifau, o le puaa, povi, asini, aua e i ai asini ia e lavevea i le faafesagai ma le malae vaalele. Lea e fai atu lau tala. O le moa, a le mafai ona e tu i le taofi i le taimi lena e laveai le meaola lena, e te tago aumai la le tulaga, tulou lava lou gutu ma le afe, e te aumaia la le tulaga faapea o le tagata lea, o le tagata soifua lea, lea ua tamoe faafuasei ifo, a e tu atu ua le mafai ua taia lava. Ia, matau atu i le faalavelave nei, pei lava ona fetoai taavale ia e lua. Tigaina lava se alii talavou lea sa i fafo, sa aumai fafo ma, ia, faamalo foi i le atunuu sa muamua ona taunuu i ai. Lea ua amata ona iloa e si o tatou atunuu le mea e tatau ona fai. Se i tau tuu lava le tulioso e pue a tatou live, ae taumafai faafesootai le mea e tatau ona faafesootai. Valaau le auaunaga e tatau ona taunuu atu po o le Matagaluega o Leoleo, ia o le vaega o le auaunaga a le Fuimu, le vaega a le FESA. Ia aua o se upu le valaau i le ambulance a le falemai, o ka lea ka talanoa sao lava i le mea lea, leaga sa ua sa aafia ai foi i le taimi o soifua si ou tama. Faafetai lava au ia le auaunaga a le Fuimu, le Fuimu lea i taavale ia ambulance. Ua vaai le mea lea e i ai, wiuwiu atu, wiuwiu mai, wiuwiu atu, wiuwiu mai. Ua oo lava i le mapeva o le vae ua wiuwiu atu le taavale e aumai oe, ave i le falemai. A o le mea na i ai ia aso o si ou tama, e le mafai ona ave i le taxi. Ioe, e mamafa le tino i lena taimi foi na tigaina ai foi i ona mai. Faafetai lava au ia i le auaunaga a le FESA ina ua sau i lena taimi, a o lenei lava ta te poloa. Ke iloa outou, e oo lava i le oo ifo i se tasi aiga foi o le matou nuu, avatu le pikiapu tau ina faatietie ai si ou tama i tua i le keli o le pikiapu. Vili atu le ambulance a le falemai i lena taimi. Oi, e ke susu mai, a o lea e manaomia ambulance, mo le taimi lea e manaomia. Ae vili atu, Transfer atu ita i i, transfer e uma ai lava lata card, a, e le i maua se tali o lata mataupu. A o lea e tigaina lota matua, a, le manaomia. Ae vaai i le auaunaga a le Fuimu, e mulimuli lava fesili, a, faatoa fesili lava ma faatumu le latou pepa, ina ua taunuu le gasegase po o ai lava, talavou, faasolo ifo i luga ifo tamaititi, a, tagata matua, loomatua toeaina, e le faailoga tagata le alu a tama ia. Ioe. Faatoa faatumu lava latou faamaumauga ina ua e taunuu i le vaega tonu o le nofoaga o le falemai e manaomia ona ave i ai oe e tilitili i ai oe. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafetai lava, faafetai i lea auaunaga. Ioe, ia, ae o le mea lena sa tupu ua ou fiafia lava ua aliae mai luga le tulaga i le tautua lea o taavale, taavale mo mai, mai oso faafuasei, i le vaega a le Fuimu. Aua o le mea moni lava lou fai atu i le taimi lea e le i i ai ni taavale ave mai a le Fuimu, na o loli Fuimu lava ma le latou auaunaga o le Tinei Mu. Matuai ota paso, e iu lava ina ta alu e sue mai se taavale e ave ai lota tama i le falemai. Ioe. E iu lava ina ta alu e faanoi mai, ia ua laki le van a se tasi foi o maupaolo o si o matou aiga. Ia le van a si ana kamupani ai, na fesoasoani i le mea lea. Aua e le mafai ona ave lau taxi ia si ou tama foi lea i le mamafa o lona tino. Na pau, ae vaai la i le taimi na perform ai le fesa ina ua omai, o atu lava tama na toso atu le moega avatu totonu tuu i autafa o le mea lea e taoto ai. Na ona lifi lava i luga toe swing i luga le moega aumai totonu o le taavale. Faigofie. E aunoa ma le tilotilo i se taui. O ituaiga tagata tonu lava ia lea e manaomia. Ia, na i ai lava ni nai faitioga laitiiti lava e le tele na aumai foi i le auaunaga a le tatou FESA i lenei taimi. Ia, o le taimi ua tatau foi ona sui, vaai tou moega na i totonu o tou taavale, na tapue mai lava e le atunuu na malaga i tou taavale, ia, i le tulaga foi lele, ia, e le o se faitioga e faitioina ai le tou tautua. Ae a pasi loa le tatou paketi alu atu, aumai loa le moatoga tatou taavale e sui, toe sui momi o moega na i totonu o le taavale, ia, ina ia lelei mea e taooto ai nai o tatou tagata. Sui momi, sui lelei le pau lelei ina ia umi na aoga le tatou stretcher lea po o le moega lea lea e toso i fafo ma toso mai le mai i totonu, ia, aua ia le atunuu mo le lumanai. Ae ia te au ia le tautua i mea tau gasegase ma mai oso faafuasei, malo lava faafetai. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena ua oo ai se faamatalaga i le auaunaga lea, ona o le tulaga i le faalavelave lea na ou vaai atu nei i le afiafi. Ia, na ota faalogo atu lava, toatasi lava lea na puea le live, ae ota faalogo atu lava la e augani lava le atunuu, vili leoleo, vili le ambulance e ave ai si tamaitiiti lea, si tama talavou lea. Malo faafetai i lo outou tautua, tou te le vaai lava pe tatou te aiga i ai. Ma le isi mea, talosia ua aveese moni ia te i tatou lea mea o le tupu o le faalavelave, o tatou o atu muamua le tatou ita, na ona tatou vaai atu lava i le taavale a le tatou aiga la e lavea mai o atu loa pagi loa ma le isi avetaavale. Ia, ona tulai mai loa lea ua ogaoga. La e tau manava mai isi avetaavale na soa le taavale a le tatou toeaina. Oi, ae o atu tamaiti o le tatou aiga fasi faalelei lava. Ia leaga e i ai mea na tutupu. Ma e i ai latou sa falepuipui ai mulimuli ane, ina ua lava mau a leoleo i le tulaga lea, i le tulaga lea o le o atu foi lele e le ofo le fesoasoani, ae o atu i le tulaga foi lele e o atu loa, o i le mea lea o atu loa fai loa le faaaogalima. Ua lagona le loto tiga ona o le faapea o tagata o le matou aiga lea e lavea mai i. Ae ia onosai le ita, ae ave le tatou fesoasoani, ia ma ave le tatou faamuamua, ia i le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. La e i ai ia faanifo a le Tulafono, ia e tuu i ai le mataupu. Ia e alu atu e alu atu mao sau mea, a mao nei la sau mea oti ai le avetaavale lea e te ita i ai, ona ua lavea lau taavale. Ia, uma anega le mataupu, ua e falepuipui a o oe lea e faamoemoe i ai lou aiga. Ia pei o nai vaega na na ona tuualalo, ia ae le fai ai. Na o se tuualalo lava, ua masani lava Kota le tuutuualalo atu i si o tatou atunuu. E i ai le fafine lea na pa lana pomu i se faleoloa i Samoa nei. O le makaga ia o ia mea. Makaga ia o ia mea. Ou te talanoa i itu e lua. Le tinā lea sa fai lana faatau, manino lelei le camera a le faleoloa, le 20 ona tuua i le kenge faigaluega. A ou mafaufau atu i le kenekiki lea e faigaluega i o, ou te mafaufau i le ma kenekiki lea e faigaluega i le taimi nei, aua o lana galuega foi lea o le cashier. A, ou tago la sulu ou vae i seevae o le kenekiki lea, e leai, e fai si leaga o le mea a oe le tiga lea na fai. A, e fai si leaga. Ia na e iloa lava lou sosisi o le 20 le mea la na avatu e totogi ai lau faatau, a o lenei lava ua e fai atu i sia kenekiki. A, talofa e i sia teneititi. Lea o le a tipi nei i lona totogi. E moi e faatamala foi le kenekiki, ia ae tatau ia te oe le tagata matua. A, ou te ofo, na e iloa lava e samasama le tupe na ave o le $20, a o lenei lava ua e toe fai atu e $100 le tupe na avatu. Mea na e tau o le gaoi. Mea na e tau o le gaoi. Gaoi pupula. Talosia ae faaauau le Ofisa o Leoleo le mataupu o le faleoloa lea. Se i saili mai, aua ae aua lea na vaai atu pe na o atu ma nisi o lana fanau. Lona uiga, o le lesona lea lea e momoli. Tilotilo i ai lana fanau, faapea lana fanau, o, ia, ou te sau ou te faatau, ou te fai e 100 le mea na avatu. A, tusa la na sau lau fanau o tasi le laugutu, o lua laugutu na o luga ma lalo, ae toe foi atu na, ia ua alu atu e pei lava o ni aluga mea la e alu atu mai. Ioe, o le tulaga lena. E faalatalata mai le camera a le faleoloa e lea na tupu ai le mea lea, manino le $20. Ioe, ae ou te ofo, tina ua fai le fanau. Ou te ofo lava au ia i lou le vaai a mea o sau tama la lea e faigaluega. Ia, e faatamala foi le kenekiki. Sa tatau ona aua, aua le gaugau i le vave. O le maua lea fautuaga i le ma kenekiki. A, tau faamamao, maua e sasao lava ma talanoa i ai nei tou faapea a outou e le o, a, a oo foi ina talanoa i ai le tina o le aiga, o, aua le asosi ou maka i tupe. Aua le asosi i tupe. A, faitau lelei, aua le gaugau i le vave, ia faapea tagata faatau. Oka solo le gaioi alii a Felesi alii. O le gaioi alii a Felesi le gaioi a le kenekiki lea. Ae vifoga la e sese, la e ova le sui la e ave. A, la e ova le sui, o ai e totogia le sioki na? O oe. Ioe, o oe. Faatamala foi le kenekiki. Sa tatau afai, o vai leaga fai mai e 20 le mea na avatu. A, a o lea ua finau ua fafine e $100. Sa tatau lava ona taofi i ina lau galuega, feau le saina. O e a foi nei e view le camera. Tuu luga le TMO. A, gagaili a. A, TMO. Se i maua ai le ituaiga fafine. E. Ua alu alu e bingo i tupe, na alu atu lea e faaaoga le uiga leaga, tau faavalea, faaleaga ai le galuega a sia kenekiki o tausi ai nai ona matua. Fale lou tam, faafetai le mafuta mai. Enoka Meki, Mace Mace. Ioe, mea lea tau o le alu atu e faaleaga le galuega a sia kenekiki. O ai e totogia? Afai o le sui o le $100 lea ua fai, o ai e totogia? E tipi le totogi o si mea lea. A lea ua e fiafia ua e alu faapea, ui ua maua laka bingo nanei. Ke fiu e ke bingo e le maua sau laki. Ke fiu e ke ai e ke le maoga i le mea e sau i le auala piopio. Gaoi! Ia, toatele e le tasi. Tupulaga kenge ia na gaoi mai le loa le gauta atu i le o matou. Ka fio lae. Nei tupulaga kenge, ae se i vaai i ai. Ia ou te le fai atu a mea na o tama e faia le mea lea o le gaoi. A, ae e, o le makaga ia o outou tamaitai lea e faia le mea lea. Ioe. Tou o atu i totonu, tou o tasui mai ofu o le faleoloa ae tuu ai tou ofu manogi leaga i totonu i o. Ioe. Ma tou o atu ma tou papa uu, taupe i o le mea e faatau ai papa le faleoloa ae tou o mai ma papa fou. Hey! Vaai se susu se si ke ua cancer ifo le ngā papa. A cancer le susu o outou e le i matutua, na tou lola ia, leaga o lea na afei e le papa, e le papa gaoi le mea. Ioe. Na e mafaufau la ia, o le papa gaoi lea na gaoi mai le faleoloa o le Saina, lea na afe ia, na ua mafua ai na cancer. Faaiteete i mea na. A aua o kenge. I se makaga. Ioe, i se makaga. E le se uiga lelei lena uiga. O le le faigaluega, maua le tupe, vaai. Se mea na e maua i le tou māgaʻogaʻo fua i kifiga a isi. Lea la ua tou o i totonu o faleoloa ma gao. A, na e vaai loa i le tautaliga. A, a ua le amataga o le vaiaso. Na e vaai loa i le tautaliga. A, size toeitiiti lava tusa ma pau o lau taavale lele. A, toeitiiti lava pei o le lapoa o le matou ave faapau atu le tele o le tautaliga tautaliga atu ai le isi keni la na faatau e lona tama ona e tele latou tupe. Faaosofia loa le agaga, a, faapea oi, e alu loa e manao e sau ma mama pasiketi la i totonu o le faleoloa le la. La la e te mao sau lava ma oe faapea, a, lea ua e foi lea fifi ma le kini mo le pepa. Ma lou manatu o le tautaliga ae tatala atu la, mo le mo le kava o le, o le, o le ipu o le toilet foi lele lea ua e sau. Ae mai le gau. A, loka atu e leoleo ae tatala atu le mea na oi, sole. O le mo le mo le kava o luga o le ipu o le toilet lea faapea oe le tautaliga la pokopoko. E, tamai taie. Vaai, a ua leai lava ni mea e te fai ai au e kifiga. E tumau lava lou aulelei mai le Atua. Ioe, tumau lava lou aulelei. So ia ia e te māgaʻogaʻo i mea ma le mea na e tupu ai lou laku gagā, gagā, gagā. Toatele foi le au gaoi o le loto tamaiti. Toatele. O i totonu o faleoloa ma latou fanau tuu ai se vae, e, a la e tilotilo ai nai tamaiti. Ka fio lae. O i totonu o faleoloa tuu ai se vae tuai ua pupu muli. Ae omai fafo ma sports shoes. Ka fio lae. Ese le amio leaga. Ioe. Na o atu la ia e, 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 e siaki atu e nai kenge faigaluega faka o faleoloa, ae toulu mai lalo se, ae toulu mai le mea la i ai apa eleni. A o se vae pupu muli. Faapea maku, a sole ke fai atu sole, matautia. A, matautia. Na alu lava lea o si au tama fai lana pepa matua e, o le matou tala lena ia ola outou matua ae faasevaseva loaina matou le fanau soifua. Ioe, kalukalu ai oe le matua. Ua e alu atu a, e, aua o le mea lena lea e fai ai isi. Ua faaaoga nai fanau e alofia mai ai mo mea o soliga tulafono. Ioe. Ua i ai tagata ua, ua i ai tamaloloa, ua tagofi tatuli latou fanau. Vai latou, a, tatala le pusa aisa uu mai le fagu lale. E le inu pia le tamaititi, ae te i le saiga vaai atu e sau fafo ma le fagu pia. Ioe. Vaavaai ai. Le, le, le mea leaga lea o le a tupu. Ae talosia foi nei tagata. Ae uma na pasi le Tala o le Tupe ua faagaioi mai. Ua faagaioi mai tulaga i faamanuiaga ia. Ave nai fanau i aoga. Ave nai fanau i aoga. Ioe. Ma tuu ia ia uiga. Lea lava e fautua atu, tatou ola i mea ua foai e le Atua i o tatou lima. Le a le aoga tatou te sikifi atu ai. Ioe. Ia, lea foi lava e pisapisa foi lava le tina o tamaiti ia, aua o le matou polokalame o le loto tamaiti faatoa fai nei i le Aso Sa. Ona sa fai le matou konifesi sa aumai i luga o ala ata i Samoa nei. Ia, o lea la e foi e tapenapena le tina o le aiga, ua vaai atu toe laga ifo ofu tuai o lana fanau, oi e. Ae fai atu pei o le susunu o le la le manaia o ofu, ona o le a? Sa keu lelei. Ioe, sa keu lelei. Se i vagana ai si ou afafine lona lua le le tui atu lona seevae ua fa futu e ova i fafo le mulivae. Ioe, ua ou le iloa i vae o lea ke kiki solo pei o le umi o faukasi alii. Ioe, ae o le tuualalo, outou le tupulaga, e le o fai atu matua tou te o e fai ngā mea. Ioe, lea ua talanoa faalauaitele le tatou polokalame i lenei afiafi. Outou foi nai fanau tamaitai e galulue i faleoloa ia, mataala, se aua le gaugau le vave, tit, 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 na le lele mai lava pasi, tit, tit, tit. Ae a sau lou tama po o le tagata o le tou aiga e faatau, a, e le kami i luma o le masini ae kami i tua mai. La e fiu lava e togi atu e leai ma se mea o i i. Ioe, e iloa uma e kota mea na tou te fai au ai loa. I, o lea ou te tilotilo atu. A laa atu, ioe, ae mea e fai lau tala. Laa atu a tusa o le tama o le, o le tama o lana peu. A, lea la ua alu atu, a, o ka se faatau. Leai, fiu le saiga e faalogologo mai totonu o lona potu, pe i i le masini na o le pasi a. A, aua o le masini le, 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 le scan ina oloa. e pasi ai i luma, i i, a mai, tit, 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 tit. Ua ia fiu le saga lo mai, na o le pasipasi o le lima o le kengiki lea, ae le o i i le masini. E sau ma, o la e piko mai ia le masini, ae piko i tua le mea la e pasi ai le oloa. Se faigaluega lelei, fai lelei galuega ua maua. A faamaoni mea iti le upu a le Tusi Paia, e te pule i mea tele. O le upu foi lea na saunoa i ai le afioga i le Pule o le tatou kamupani o le Motoga, i le fono a le aufaigaluega sa ou i ai. Faamaoni mea iti, e tofia oe e le Atua e te pule i mea tele. Ioe, leaga o le auala sa ui mai ai lea tamalii. Ua ou uma ona ou vaavaai i le matagofie o le savaliga a Lupematasila ma si ona faletua ma si ala fanau. Le savaliga e le faigofie. Ia lea, sa faamaoni ai nai mea iti na o la maua. Ioe, sa i ai foi le amusia, ae lea ua pule i mea tele, ona o le faamaoni. Tuu atu i ai ma le alofa. Ioe, na tonu lava. Lea e fautua atu ai, vaai, aua tou te vaavaai faapea, vaai, lea ua manaia le totogi. A, o le matuai manaia o le totogi o le makenitiki lea e faigaluega. Ae kesia. Ona foi lea ua $4, lea ua $4.80 sene le itula. La ua fiki le $4.80 sene le itula. $4.86 sene. O le rate lena la e alu ai le makenitiki. Ioe. Faigaluega i le Aso Gafua ma alu ai ma le Aso Toonai. Sau le totogi, e tele atu le totogi o le lua vaiaso o le isi tagata faigaluega a le Malo. Toeitiiti lava uu le 400 i le vaiaso e tasi. Toaga e faigaluega. Aemaise outou lea e talavou. Ou te le iloa po o le a le mea tou te fia vave manava mai ai. La e fai atu le saiga, oe tasi kene, mafai kava sifi, a, kava sifi, tasi kene leai sau, faasusu pepe, a, usa lea fai atu e le saiga, ua le sau le isi kene la e faasusu lana pepe, a, ae nifo oe kava le sifi. E, fiafia ma pakipaki. A, mai oi a oi, e ua toe maua foi nisi ata tupe. Ioe. Na pau lava la le mea a oe e fai i le saiga, a, faamolemole posi, a, mafai faaaoga au tasi Colgate, a, se i tau faafelesi mai ai gutu. Ua alu le aso, ioe, vaai, faagoi, ioe, ae le faapea o le ai ai o le Colgate na toe ifo lea toe faatau i luga o le faka. Vaai, outou le tupulaga. E, na foi la tou feita mai ai te au faapea o le a sau feau, vaai, lea ou te fautua atu. A, fai lelei galuega, vai amuia outou, o au ou te faaamuia ia te outou. A, ma ou te talitonu, e au nisi o le atunuu e le gata o lo o, o nisi na galulue i Samoa nei lea ua aumau i atunuu mamao, ma nisi o lo o galulue lava e oo mai i le taimi lenei, e ala ona ou faaamuia ia outou. A lele ua outou amata i le $4.80 sene. A, lea ua outou amata i le $4.80 sene. Oka se manaia. Ko te iloa le taimi tuua la ta aoga talu ta part time, $1.20 sene. I le itula! $1.20 sene. A ta ovaova la, e aumai la ta pay. A, e tusa e aumai la ta pay i le Aso Toonai, aua o matou part time e totogi i le Aso Toonai. Oi! A ta tago atu la, $58 le vaiaso atoa, Aso Gafua le Aso Toonai, sole, e pei lava o la ta te uua le miliona. Ioe. Oka se gā tupe. Le uiga o lau faamatalaga, amuia outou. E i ai nisi ua le o toe faigaluega, sa amata mai le, i lenei $1, 80 sene le itula. Se i tou tago fefika ifo. Usu le taeao, ae sau le totogi i le itula, itula atoa 60 minute lea e faigaluega ai. Ae $1 lona totogi. A, ae a le taimi nei? $4.80 sene. I nei Samoa. Ioe, e le faatusa mai fua atunuu mamao. Ioe, le uiga o le faamatalaga. Faamaoni. Faamaoni. O le a le galuega ua avatu e le Atua? Fai foi ua le uma le aoga, oe le teneititi ma le tamaititi, lea ua le uma le aoga, ua e alu e te faigaluega. Faamaoni ai i ina. O lou faamaoni, e alu atu lava lou totogi tele i le tagata lea na uma lelei le aoga, ua uma mai le uma kolisi faasolo i le Iunivesite, alu atu i luga o tamaligi la e tutu i totonu o le lotoa le Iunivesite, ioe, matua o Faletaelo i le Iunivesite, ua uma uma mai faailoga. ua sii mai ai ma, ioe, ma isi ipu e le tatau ona siia mai. A o le uiga o le faamatalaga, a e faamaoni, e i ai tagata faigaluega a le Malo ma kamupani, o tagata na amata mai lalo, lea ua latou ausia tulaga maualuga ona o le faamaoni. Ioe, ia, aloalosa mai le fai uo i uo e le lelei. Uo foi na e fai mai tatou e osofai le faleoloa lea. Afaina ai outou laiti i le Tulafono. Ia, ae le iloa po o le a le savaliga o le lumanai. Ioe. Ma tuu le fia fai toalua laiti. Tuu le fia fai taaga laiti. Se o ifo e tausi nai matua. E, oe le tama ma le teine lea na ma le malaga mai le tatou motu tele i Salafai, lea ua nofo i Tumua nei. Le malaga mai tua e faalatalata i le galuega i Apia. Alofa i nai ou matua. Alofa i le aiga lena po o ai le, po o se uso o le loomatua, po o se aiga o le toeaina lena e te nofo ai. Alofa i ai. Ioe, usitai. Ae vaai laia e faaeaina oe. Aua le fai uo i uo e le talafeagai. Ae vaai atu e ulaula inupia, aua le fai uo i ai. Ioe, ae sagai ane, galulue, atiae aiga. Ia, tatou faasee mai le isi tatou mataupu. Ae tuu ai la le maita'i lea si Kenekikisia lea ma le loomatua lea ma le fafine lea, se i vaai po o fea e agai i ai le la mataupu. Ae tatau ona ave i le Ofisa o Leoleo. Ou te alofa oe si Kenekiki lele. E, lea fafine alu atu lava pa lana pomu ae vaai le masau mai alu i fafo. A mo le masau mo le tagata leaga. La iloa na o lenei $20 na alu atu ma ia. E alu atu fia manao mai e 100. E fia mai au 100. Ie, salalau. Ioe, a o le tulaga lena. Tulaga lena. Faamaoni. Tatou o mai i le falemai. Leai nisi gasesea taumafataga a le malu taeao mo gasegase i le falemai. Ua le usu atu le aufaigaluega ona tulaga i totogi. Ia, tatou te talatalanoa laitiiti i i. Ioe. E muamua ona faamalulu foi ia te outou o galulue i le maota gasegase. Ia, e le faapea foi o le a talanoa ma avea ma mea ua tusitusilima atu ai. Leai. Ua na o ni manatu lava atonu e tuufaatasi ona mumu laia ma tele ai ni figota e pei o le upu masani ai. Tele o sulu e atili malamalama ai le mea ma tele ai tatou figota. Ioe, tele tatou figota ae oti ai tatou palolo. Ah. Ka fia ola e. Ke le koe fia manatua le palolo. Soso atu. Soso atu ai o, ke le fia manatua oe. Ioe. O la le ai palolo, o la le ai sapasui. E le ka fai mako sapasui e kava ai le ai palolo. Ioe. A o le soifua maloloina. O le faafitauli, aliae mai, e mafua mai ovataimi ma totogi. Ia, e le sa'i foi se isi i le tulaga e pei ona tulai mai. Ia, ona o tatou na o tatou galulue uma, tatou te faigaluega lava, e leai se isi e fia faigaluega fua. Moni le tala lea ou te fai atu ai, e leai, leai, leai lava ma se isi e fia faigaluega fua faapea, ia, lea la usu atu ou te faigaluega nei so'u totogi. Leai. Ah, la ou talanoa i lua vaega o le talanoaga. Tatou te galulue uma lava mo le faamoemoega tausiga o tatou aiga, tausiga o fanau i le aoga, tausiga o nai o tatou matua. Ioe. Aua a faatulaga lau galuega ma lau tautua, e pito i luga lou manaoga i le tupe. Na ala ona e alu e te ausia le galuega lea, ona o le tulaga o le seleni, o le totogi. A o lau tautua, e leai. E le faapitoa i luga lau tautua. Ioe, o le vaega, o le isi vaega lena o le tatou talanoaga i le vaega lea. Ae a tuu mai loa i mafaufauga i le tulaga o lo o i ai nei si o tatou atunuu e le i pasia le Tala Faatatau Autu, o lea na pasia le tatou emergency budget, po o le tatou paketi lea e fuafua mo faalavelave pei o tulaga e pei ona i ai mea faapea. Maua se tala mai nisi o le Matagaluega o Malu o le Malo, lea faatoa fiki lea o faatoaga o le nisi o latou alauni o nisi o latou totogi foi lea po o faamanuiaga, ae le o fiki uma mai. O le tala lea na aveifo i le latou vaega o tupe, ia o lea ua amata ona faasolosolo mai, ae i ai le talitonuga, e pasia loa le tala o le tatou tupe lea i le faaiuga o le masina lenei, oso loa ma le mea. Le toe tu se taofi, o le a tu loa e tau i le apa le tuuina atu o outou seleni. E toe maua, e leai se mea tau o se le maua, e toe maua. Ae tatalo atu ma le agaga e tumu le faaaloalo ia te outou o le aufaigaluega a le Malo. Ioe, pe tou te ita mai ia Kota, pe a, alofagia la outou tautua ma la outou auaunaga e manaomia, e manaomia. Ioe. Pei lava ona fai atu, tatou te o lava e galulue, e le o mo se galue fua. Tatou te galulue lava mo le tulaga i le tausiaina o tatou aiga, o fanau ma matua. Ae se i outou manatua ane foi le tulaga o i ai si o tatou Tala o le Tupe o lo o i ai nei. Ma o lena foi, maua le tala, o lena e faasoasoa atu le tatou paketi lea sa pasia ma sainia aloaia e Le Ao Mamalu o le Malo, aua taimi o tulaga faapea. Lea la e pei ona i ai nisi, nisi o si o tatou atunuu galulue i le Malo maua mai le tala, la ua fiki atu a latou, viia le Atua. Manaia nai a latou totogi ia na maua, lea na maua i le vaiaso lenei. A, la ua fiki atu se vaega o latou faamanuiaga, ae le i maua uma. O au, ou te tuuaia outou e galulue i tupe a Matagaluega, tulou, i le faapea ua ou fai atu ua outou aia tupe, leai. Ave le tala sao i tagata faigaluega. Pei la o nisi o Matagaluega ia sa matou talanoa ma nisi e galulue ai. Ia, na faailoa mai lava e le vaega lea e galulue i tupe a matou, e maua, e maua le vaega o le matou, o matou faamanuiaga ia e le i maua, ae le maua uma, e toe faatali le isi pay, a, e la e faasolosolo mai. A lea ua tupu. A lelei na kiliva e outou ia e lotea tupe a Matagaluega le feau i tagata faigaluega, e leai lava se mea o le a sa'i ai. Ioe, e leai lava se mea o le a sa'i ai le tagata faigaluega. Po o le a foi le faalogo atu ua mativa, ua leai se tupe e tua i ai, e sau lava e faigaluega ona o le a? Lea e i ai le lagona e toe maua. Leaga e toe maua uma lava. Ioe, e toe maua uma. Ae faamolemole outou o lo o tagofia tupe a nai a tatou Matagaluega, e le fesiligia la outou tautua. Ae faamolemole se ia faaleo sao i nai o tatou tagata faigaluega a mea vaai, o lea ua faasolo mai, aua o le mea lea na ou faalogo ai ia te i latou na matou talanoa, o lea ua faasolo atu i Matagaluega. A, lea ua uma ona ave le vaegatupe a lea Matagaluega, ave le vaegatupe i i, faasolosolo atu ina ia tofutofusia. Pasi loa le tatou Tala o le Tupe lea e faatali e pasi i faaiuga o le masina lenei, tuua le tifaga. Tuua le tifaga, taai falamoe ma tasili i luga. Fiki uma mai, back pay. Ioe. Ia, ae momoli atu lava le faamalo i le tou onosai, outou tagata faigaluega uma ua aafia tulaga tau tupe, ia ona o le tulaga o lo o i ai nei. Manatua lelei, e le i gasoloai lelei mai le tulaga i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. A, na faaletonu mai lava le tulaga lea i le gasegase a Malo ma toe foi ai e fai le faiga palota, ina ua teena le Tala o le Tupe a le faigamalo lea po o le Kapeneta lea sa i ai talu ai. Lea a avea ai le afioga i le Sao Faapito ma Tamaitai Palemia, o i ina na teena loa le Tala o le Tupe lena, fanau mai, a, fanau mai le tulaga lea o le tatou toe foi e fai le faiga palota, lea la e i ai le taimi lenei. Lea la e i ai le taimi lenei, ua fofola le tatou Tala o le Tupe, ioe, ua fofola le tatou Tala o le Tupe, sauni e pasi. Ioe, Susana Tiva, o le tulaga lava lena. La foi ua tagofi tusi, fai mai e a ma, o le fast, o le fast. E le o aia e le fast ni tupe. E, la e manino, la foi e malamalama ai latou. La foi e malamalama i ai. E le o ai a le FAST. E le o aumai fai ai ni, e kau, tutusa toatele supporters a le FAST, lea foi faigaluega a le Malo. Lea foi na matou talanoa. La ua fiki ia faamanuiaga a isi, ae le i fiki isi. A la lava e onosai, taimi e pasi ai le tatou Tala o le Tupe lea, ia, ona tatou vaai foi laia lea i le tumutumu o falekalapu, siou solo, tulou le paia ma le mamalu o tagata faigaluega a le Malo. Ioe. O le a fai solo, o le a o gagā faasoloatoa foi ona o le a? O le a tetele tupe o le a maua. Aua e toe maua atoa. Ae pei o le faafitauli lea e pei ona aliae mai ma ripotia, le le fai ai, le le faia ai o se tulaga i se breakfast mo le vaega o le soifua maloloina po o i latou o nai gasegase o lo o i ai le soifua maloloina i le falemai, ona ua le lava atu tagata faigaluega o lo o gasesea taumafataga. Ia, talosia e le o lava atu ona o ni tulaga ua leai se pasese, ia, po ua le lava atu ua gasegase, ua le lava atu aua e pei o le malosiaga lea o le isi tagata faigaluega o le seleni, ia o ia te au. Ioe, ua le lava atu, ua le, ua vaivai le tulaga i le seleni. Ae afai ua tou le lava atu ona o se taupulepulega na fai, a, aua ne i o tatou toe o e faigaluega, tatou o i le Ofisa o le Minisita. O le a la le igoa o le mea lena? O le a tou tilotilo la i le va apiapi, ae tou te le tilotilo i le va tele. Ua gata le tou tilotilo ma le tou silasila i le mea pumoomoo. Ae faafefea a le mamalu o matua, fanau, o alo ma fanau, le atunuu o lo o sulu atu i le maota gasegase mo sailiga togafiti. Fai atu talosia a le uiga o lau faamatalaga, talosia pe afai na ala ona le lava atu ona o tulaga ua leai se pasese. Ioe, ua le iloa pe faafefea ona malaga atu i galuega. Ae afai o se taupulepulega, ma sa tatau lava ona i ai nisi e faigaluega. Sa tatau lava ona i ai nisi, a maua nisi pe toalima toaono e faigaluega. A, tatou te mafaufau faapena, talosia e le o se taupulepulega foi. Talosia. Ia aua ne i aafia mafaufauga i ni taupulepulega e o ese, savavali ese. Faamata la tou te toe savavali atu totonu ma tou lili, a, le ituaiga savali lili foi lele, a, pei e le kea ae li mai tai ifo. Pe a toe fiki le Tala o le Tupe lea, uma ona pasia le Tala o le Tupe, toe sologa lelei le tamaoaiga. Pe koe foi. Lau ia tuualalo, onosai. Onosai. E i ai nai o tatou tagata malaga mai fafo, na vaaia ni uiga le lelei i le taimi na sulufai atu ai foi i le maota gasegase. I tu ma aga, ae manatua, o nai tagata nei mai fafo o lea e malaga mai e asiasi o tatou aiga i Samoa nei, o la e omai le maualuga o le faatinoga o galuega a so o se falemai i la atunuu. Ae omai nei, ia ua i ai se mea e tui le gila i le lima, ae ova ma le itula o faatali le IV e mai e tui ai. O tou la ea o tagata soifua ia e fai ai mea nei. Ioe. Ma le ituaiga appearance faauu, featofai pao. La e matau le atunuu. A tuu le mafaufau o le tagata ua leva ona nai, aemaise nai o tatou matua matutua, ma i latou ua tele tausaga ua soifua ai. Tulou lava, e le aafia uma le Matagaluega po o galuega uma a le Malo i se faamatalaga. Ae e ua i ai uiga ua aliae. Onosai. Ia o le a lea mea o le lea e taoto atu si ma'i, ae pao, pao. Ua oo i le tuuga o le 100 i luga o le fata foi lele tulei. Ua togi. Ua togi, ua pao. Ua oo i mea o mea faigaluega e faaaoga ai le togi ai. Pao ai lava laia lea. Ioe. Ua pao solo mea i luga o le laulau. Se i alolofa ia. Aua ne i avea le tulaga e pei ona i ai, toeitiiti lava, toeitiiti lava fai faaiuga o le masina lenei, ua toe sologa lelei mea tau tupe a tatou. Ae a o le a faoa ai le faatinoga o lau galuega na e faauu mai ai ma le faailoga maualuga, e pito lava i luma lou va ma le tagata. Pito atu ai i tua lau mea faalogo. Ioe. E pito mai i luma lou va ma tagata, o le a le mea e faaali mai ai? O le smile. Ah. Pe no money, ah. Pe no NPF, no everything, ah. Smile. Vai faigofie. Taumafai e faamasani autafa i e falo atu i luga. Ah. A vaai atu e tau faauu, falo. Ioe. Le a foi le mea o i ai a le aumai se tape mai e tape autafa i e pei e falo atu i luga. Ah. O kota. Pe no a mane pe i ai le mane, e aka. Ah. Pe i ai foi le mane ae ua le fafine, e aka kota. Auoi! Le lalolagi e! Se i tautuana nai o tatou tagata e malaga atu. Aua ne i avea, aua ne i faailoa i lau gaioiga ma lau faatinoga le mea lea e tupu. Ioe, le mea lea e tupu nei. Ia keep lava to yourself. Aua ne i faailoa i lau gaioiga. Faalogo mai ngai po o ai le ofisa, a, soifua maloloina, ofisa o leoleo, po o ai lava ia Matagaluega eseese a le Malo, aua ne i faalogo mai, pakeko solo atu, pao, koe o le sii o le masini computer ae ako i fafo. Ioe, ae faatino, smile. Se o le tagata a ia e laufoga fiafia, e akaaka a ia. Ma e o lou aulelei lena. E te faaūū loa. Vaai lou auleaga pe a ou faaūū. Ae a ou akaaka, a vaai. E pe laulauavale mai lava le atunuu ia Kota e aka i ai. Ia vaai le tumau lava lota aulelei, e ese le aulelei o lelei o Kota. I ka fio lae, e ka fio lae ia Makagaga. Ioe, ae o le agaga lena. Aua ne i faailoaina i lau galuega faatino po o le a le tulaga o i ai. O a foi nei faafitauli faaleaiga, aua ne i faailoa i lau faatinoga. Ia faalogo mai lava le mai, oka, la e moe gase lana moe, e te i lava i le, i le fai mai o le fomai, Fakota, na ua uma ona fai lau siaki. E aunoa ma se pao. A o le mea la lea, la e faatoa oo mai i le isi potu, le isi faalava la le, a, a o ka ita le gase la ka moe i la ka oti ane ai e le i oo mai se fomai. A ua ka tei, oi! A, ma ka manatu o le lagi ua pau mai ua solo le falemai i lalo. Sole. Ae leai e toe tolu faalava oo mai a o le pao, featofai solo. Toso mai le kololi lea e toso mai ai meafaigaluega, soa ai le faitotoa. Auai ka fiolae. Ua na o se tuualalo. O ou faafitauli tau le galuega, o ou faafitauli le va o oe ma lou toalua, faafitauli faaleaiga, aua ne i iloa i lau faatinoga. Aka pea. Ioe. Aka pea. Pe ke vaai atu a, a, pe ke vaai atu a i luga o le Facebook, la le ua pue mai le ata o lou toalua ma le isi fafine. Aka pea o mafai lau galuega se i uma. Ioe, na e vaai lea e vaai uma atu i na faaaoga e tatou i ai isi mai. E te alu ma oe matuai tapeki ai le patua a le fafine leaga la. Ioe, a o le tulaga lena. Smile. Ah, share lau smile. Ia na e vaai la i ai e ke keʻi au e ua e e sele lau fofoga e vai. E u mai lou tua, lau ua e laku i le isi faalava pe ua e laku e serve le isi au client po o fea le Matagaluega a le Malo. A la e ke faalogo mai i iuleo o tagata, e ese le makaakaaka o Sikenge lale. E ese le makaakaaka o Lale ia. E ese le makaakaaka o Siulupoo lale. Ioe. Tatou tausi le mea lena. Ae o le tulaga talosia, e le o ni, e le o ni plan fai toatele foi mea ia ua ala ai ona le o atu e faigaluega. Ia latou le o atu, a o ai la a faia gasesega mo nai o tatou mai? Ie! Ua tou leaga! Ia, mea foi la lea e tapena i ai tatou aiga ia e i ai a tatou mai. A, lea e taofia nai o tatou gasegase i le maota gasegase. Kapega, tauaga isi a seleni i lau taga pe 20. Ua la taimi faapenei, o lea tatou te i ai i le faaletonu o le paketi, a, ona o le tulaga lea e le i pasia le tatou Tala o le Tupe. A tatou tapenapena. Ioe, ke nifo a fai nai sikulaki, ia, o le ua leai se, ua leai se malu taeao a nai mai. Se o ka moe atu i le faleoloa le le faatau mai sina vaisalo. Faanoi sikulaki na e mea i luga. Ioe. Ae le o lou alu ifo oe lea, la le oioi lou toalua i luga. Ae alu ifo oe lea le fafine, e fia lelei, fafaga le sikulaki o le falemai. A o la lea e mole ai lou toalua. Le meaai a le falemai, le tausi mai, ae le iloa me, ae le iloa koe taita la e fagapa ifo e fafine ia le sikulaki o le falemai. Mea o lo o tutupu. Ae i ai le talitonuga, ia, aua foi ne i sa'i ma faapea ua tele, leai. Ia aoga lava se iuleo o lenei faatauvaa. Ia, e molimoli atu ai foi se feau. Ia, a faapea lava e te le manao ai, toe faafoi mai aua e le iloa pe te i ua fomai lou atalii po o lou afafine. Ia ona aoga laia lea i ai e feula ai pukaliga pe a matutua. Ia ka oi. Ioe. Tatou faagasolo. O le faamasinoga. E i ai le raid a le Matagaluega o Leoleo sa alu i le masina o Me o le tausaga lenei i le afioaga o Leone. Sa o latou aumaia ai tulaga i fualaau faasaina na maua, auupega, o ututau, ia, mo mea o utensil, mo mea ia o utensil, mo mea foi ia e faaaoga i soligatulafono e pei o paipa e ula ai le aisa, o paipa e ula ai le maluana, a, mea na e lavea i lalo o mea ia o utensil ea po o a ea, a, ia, mo mea o ututau ma mea faapena. Ona o le warrant lea na avatu, according to the Narcotics Act 1967 and Arm Ordinance 1960, o lea e aiaia atu ai mea na i lalo, mea tau gakoki. O le gakoki e faamatala ai mea tau fualaau faasaina. O mea tau utensil, mea e faaaoga i tulaga o mea ia o fualaau faasaina, e aofia ai paipa, o mea na, mea uma lava e faaaoga i mea na. Lea ua tatou masani vaai atu ai e aumai e leoleo i luga pe a maea nei a latou galuega o osofaiga. Ia, o auupega lea e aofia i lalo o le Arm Ordinance 1960, ia ma mea o ututau. E leai la ma se mea o mea ia o aofia ai, aumai ai ma tupe. Leai ma se mea. O lea ua faamanino lelei e le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ia Vui Nelson, le tulaga i le mataupu lea pei ona toe poloaia ai leoleo, e toe faafoi le $35,000 Samoa i le aiga e ana le mea e ana le tupe lea. Ona o le finagalo o le Alii Faamasino, e le o i ai se vaega o tusi Tulafono ia na faavae ai le tusi e sue, le search warrant, po o le tusi lea e sue ai ia premises o aiga, tai pei o fale, taavale, mea faapena, leai ma se mea o sau ai se ground malosi, po o se faavae mausali malosi e sau ai ma tupe i le mea lea. Ioe. A mea e aumai ai ma ni tupe i i. A maua atu ai ni tupe, aumai. Tatou te tilotilo i le tulaga o le osofaiga, o le aafiaga o tulaga i fualaau faasaina lea ua i ai, ma auupega. Fai mai le finagalo o le Afioga i le Alii Faamasino Sinia, e sau lava la na o mea na. Ona e leai, leai ma se tulaga o agiga ai i totonu o Tulafono nei, sau ai ma ni tupe. Ma e le o i ai foi ni molimau mausali po o ni faamatalaga malolosi e lagolago ai se mau a leoleo e faapea, o tupe nei, o tupe na maua mai le faatauga o le aisa. Ua tatou vaai i le tele o osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, e aumai, faamai ma mea o tupe i luga. Aumai ai mo mea o tupe e fola uma mai lava e le Matagaluega. O aisa ia na maua mai fea, aumai ai ma ni fana, o a uma, electronics ma mea faapena. Ioe. E tau i ai le sootaga o le mea o telefoni ma mea faapena i lou talitonuga i le mataupu lea, i tulaga o fesootaiga, aua a faaaoga ma tuu e leoleo ia latou, i latou ua i ai le poto masani, e faaono maua ai ma isi i totonu o fesootaiga ia, fetusiaiga, vili, imeli po o a uma. A o le tulaga i le mea lea, mea tau tupe, ua malosi le saunoa mai a le Faamasino Sinia, e aoga le mea lea mo nisi osofaiga o le lumanai. O lona uiga, e tau mai i i le itu lea, ia, e le o i ai se agaga o le Faamasinoga faapea mai, o la e au le Faamasinoga i tulaga i fualaau faasaina. Ae o mea o lo o aiaia i le Tulafono, lea e faavae ai ia se tusi e sue ai ni fale, po o ni taavale, po o ni meatotino a se aiga. O lona uiga, a maua ai ni tupe i nisi osofaiga o le lumanai, leai, tuu ai pea. Tuu uma tupe i le aiga, ae aumai na o mea ia e aiaia i le Tulafono. Ioe. Ma a aumai foi, aumai se faamaumauga, ae vave la ona toe faafoi i tagata e ona tupe. Le iloa po o lea ua lifi mai ai ma se tupe o se faalavelave o se maliu. Le iloa po o lea ua aumai uma i i. Matuai lava laia na tagu ai ma se maliu fai atu ai foi, se ata faataitai. O le fesili, ua tele osofaiga na o tatou vaai atu i luga o le itulau o le Matagaluega, e le gata ia lau aumaia ia le Komesina lea Fuiava i Lili Egan Kyle i lana ia foi tautua, mailoga foi lea tamalii i tulaga i osofaiga o fualaau faasaina. Tele foi le tulaga i le seleni tau tupe na o tatou vaai atu i ai. Lau aumaia le tulaga ia i le afioga foi ia po o le susuga foi ia Uapaau, Tofa ia Uapaau lea na mavae atu nei. Tele foi tulaga tau tupe. Aua o le, o le aluga o mea nei, o le fesili lava e tulai mai ina ua aliae mai le mataupu lea i le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Sole, faamata la ua tatau ona toe faafoi tupe a isi aiga ia na osofai faatasi mai ai i osofaiga na. Aua o lea ua faapea mai ia le, ua aumai e le Faamasinoga po o le Afioga i le Alii Faamasino Sinia le tulaga i Tulafono ia o lo o faavae mai ai le mea tau o le search warrant, po o le tusi foi lea lea mai e sue ai meatotino a tagata. Fai mai lona ia talitonuga e leai ma se mea faapea o sau ai e seize mai ma ni mea tau tupe. Ioe. Ia, ne i matau mai faapea ua tatou au i soligatulafono o fualaau faasaina. Ae o le naunautaiga i lau vaai ma lau ia faitau, Tele ia o le sao o le finagalo o le Faamasino i le toe poupouina o le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Tulou foi le Matagaluega. Tele ia o le sao o le finagalo lea o Vui Nelson mo nisi osofaiga a le Matagaluega i le lumanai. Le a se ukaga i lau au si vaega lea. Lea la ua tuu atu le faamasinoga mo i latou nei toatolu i le amataga o le masina fou o Novema. Ae o lona ia finagalo, Justice Nelson further advised police to use the proper legal mechanism provided by law for future searches and of suspect commercial truck premises. Mo le lumanai o nisi osofaiga o fualaau faasaina e lagaina ai premises, meatotino pei o fale, taavale, fanua o ni aiga o lo o masalomia ma tagata o lo o masalomia ina ia faaaoga elemeni ia o lo o aumai i le Tulafono. O le sao i lau ia ma manatu na o au, o le tele ia o le sao mo le lumanai. I le puipuiga maiga o mataupu faapenei a le Matagaluega, ne i te i manatua o lea e alu i luma le soifuaga, o lea foi e agai i luma le tomai ma le agavaa faifaipea ma faaopoopo pea o alii ma tamaitai loia. Ne i mea ane o se mataupu ogaoga ma tuga, aafia ai fualaau faasaina ma laau malosi, ae toe faaletonu lava i tulaga tau seleni, ona ua lau mai, ua pei ua aumai ai ma tulaga tau tupe a aiga i nisi osofaiga a le Matagaluega mo le lumanai. Manaia, manaia i lou talitonuga, manaia le sao lea o lea foi tamalii faamasino mo le Matagaluega o Leoleo, mo le agai i luma. Tautuana, tatou te naunau uma lava ia tafi esea tulaga i fualaau faasaina. Say no to illegal drugs. Tatou te le manaomia, tatou leai atu i tulaga i fualaau faasaina. O le tatou tete'e atu foi lea i le sauaina o tinā ma tamaitai ma fanau. Ioe, e le o se tama'i mea lea tatou te tilotilo i ai. A o tatou teena fualaau faasaina, ua o tatou tete'e uma atu ma o tatou laveai tupulaga lalovaoa o Samoa mai le faaono aafia. Ia, ae o le o se vaega lelei lea ua saunoa i ai le tamalii faamasino, sinia o le Faamasinoga a Samoa, i le tulaga nisi osofaiga a leoleo mo le lumanai e taga'i ai i le vaega lea. Saunoa le sa avea ma, ia ua uma ona faasoa ai le tele o polokalame na muamua. Ia, ona o le po anapo sa le i maua se avanoa sa mai o le malae vaalele mo lou atalii i le vaa lea o le Air New Zealand na taunuu mai i le afiafi ananafi sa malaga mai ai le uso ia Sala Tasimilo. Ia, lea ua i Samoa nei. Lea la faatoa maua foi se avanoa ou te fia talanoa foi au i ai. Faafetai foi i nai polokalame na muamua faasoa ai i le mataupu lea. I le faapea mai o le sa avea ma Palemia i le Paeaiga talu ai, e tai foliga tutusa nai vaega itiiti lava e eseese ai le paketi. Lea sa teena ma mafua ai le toe foi e fai le faiga palota ma le paketi lea ua fofola e le Minisita o Tupe o le fono lona lua a le Palemene o le Paeaiga lenei lona 18. Ia, e, o le mea lava ia, Leaga sa folafola uma lava mea. Ae o le mea moni lava ia, o le budget lea na sau, lea ou te faasao ai foi nisi o saunoaga. O le budget lea na teena, o le budget a ai? O le Tala o le Tupe a ai lea na teena e le Palemene, e nisi o le, e le toatele o le Palemene? O le Tala o le Tupe a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Lea sa toe teena e le numera tele o ana sui, po o le 20 o ona sui, ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Lea sa o latou teena. Ioe. O le mea moni, tatou o lava e talanoa i le mea sao. Na taumafai le vote for no confidence. Ah, po o le le faatuatuaina, palota o le le faatuatuaina, ina ua faatulai le lafo a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ma le manuia, tafea. Faatulai foi laia lea o le lafo foi faapea a le vaega toatele, po o le vaega toa 20 a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa tafea foi le lafo lea. Sa tafea foi le lafo lea. Ona e i ai itu sa feteenai ai le vaega toatele lea o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manatua, na o le lua lava Vaega Faaupufai sa i le taimi lea. Vaega e puipuia aia tatau tagata le HRPP ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le i i ai lava se isi vaega. Na ala ona tolu ona ua lua Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le vaega toaitiiti ma le vaega toatele. Ioe. Tafea uma lafo ia e lua. O le le faatuatuaina o le taitaiga a le Tamaitai Palemia. Ma faaauau ai lava le nofoaiga a le Tamaitai Palemia, e le toe na ona tatou toe faapai ai i le vaega lea, a ua lausilafia e si o tatou atunuu. Ioe. Ua lausilafia e si o tatou atunuu. Le a le tulaga na i ai? Le a le tulaga na i ai? E le i faitau lava e se isi le tulaga o le Tala o le Tupe. E le i fofo la foi le Tala o le Tupe i luma o le Palemene o Samoa. E le i fofo la. Tatou te le i faalogologo ai foi. Ae o le avanoa lelei lea. O le avanoa lelei lea e faailo atu ai, ua le faatuatuaina le taitaiga a le Tamaitai Palemia i lena taimi, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, ma toe foi ai loa e fai le faiga palota. Ma toe foi ai loa e fai le faiga palota. A lea na tupu. A lea sa tatou vaai i ai na tupu. Na iu lava na toe foi e fai le faiga palota ina ua teena le Tala o le Tupe. O ai le faigamalo na aumaia le Tala o le Tupe? Lea na teena. O le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o le faigamalo, aua e le o se Vaega Faaupufai a le Samoa ua potopoto po o le Samoa Uniting Party. Leai. E le i i ai lena pati i totonu, e fou nei, fou nei analeila le taeao. Lea la ua saunoa mai le Afioga i le Sao Faapito, e foliga tutusa le budget na teena ma lea. Ioe. E foliga tutusa. Ioe. Ia, o le fesili, o le a le uiga ua saunoa ai le Sao Faapito i lea vaega? Afai lava o le budget lea sa tapena e le Ofisa Sili o Tupe ma le aufaigaluega a le Malo na i ai i lena taimi. Lea ua toe alu atu le tamaitai Minisita fou o le Matagaluega, tuu i ai totonu vaega e ave ai le faamuamua i tagata e pei ona faaopoopo ai le penisiona o tupe mo i latou e i ai manaoga tumau o le soifua, ma le poloketi o le miliona, ma nisi auaunaga a totogi o tagata faigaluega a le Malo. O le a la le mea la a tatou vevesi ai i lea mea? O se tomai o ai? O le tomai o ai sa faatulaga le Tala o le Tupe? O le a mea tatou te le ia uma ai? A, o le tomai o alo ma fanau a Samoa, tagata faigaluega. Ioe, tagata faigaluega a le Malo. Sa tapenaina lenei faamoemoe. Ioe. Ia. Aua o le Minisita o Tupe sa i ai i le Paeaiga talu ai, o le Minisita o Tupe a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Lautimuia Afoa Uelese Vaai. O le Minisita o Tupe a le FAST. Le FAST lea na alu alu lava vaeluaina. O le mea la lea, e le o i ai se tulaga foi lele e malosi ai se talitonuga faapea, a mea o le a ma le a, o le Tala o le Tupe na teena, o le Tala o le Tupe a le vaega toaitiiti a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea na teena. O le Tala o le Tupe lea ua toe aga, lea ua ave ua faasee atu i le Komiti o Tupe Faa-Palemene, o le Tala o le Tupe a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, suiga fou, se amataga fou lea ua i ai. Se amataga fou. Ia, tatou viia le Atua. Ia faapea ni tupe a outou ia na i ai le paeaiga talu ai, o tupe a le atunuu. A e le mea ua le omai ai tatou te lalago faatasi i ai. Tatou tausia le filemu. Ioe. Tatou vaai atu i le galuega a Donald Trump la le na fai mai o i taua ia fai o i Middle East. Matautia. Matautia lea taitai. Faapena uma foi le savaliga lea e taumafai ai le Laauli a le Malietoa, Afioga i le Alii Palemia. Fai mai le upu, aua ne i goto le la o e ita. Fai mai le Laauli a le Malietoa, o ananafi ua fuli ai le tua. Tatou savavali i luma mo se manuia o Samoa. Fai mai lana saunoaga mulimuli e faailoa mai ai i le atunuu le tulaga ua i ai lona, lana sailiga a togafiti. Tuu ai pea le saiko ma le kikāgia e ola faatasi. Leaga o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo o le Atua, ia ola faatasi le saiko ma le kikāgia. A oo ina sele, e sele lava le saiko. Ave i le faaputuga saiko. Ia, a na ua tatou iloa le mea e oo i ai le kikāgia. Fea le moni o upu? Fai mai e afua mai mauga manuia o Samoa. Ioe. Ia, lea foi matau atu ua fai le su, tulou. Lea foi ua fai le su a le Sao Faapito e faasaga i le Laauli a le Malietoa ona o nisi o tuuaiga i taimi o le faiga palota. Atoa ai ma lona saunoaga faapea, ua afaina ai lana tapenaga i le faiga palota. Afai e 20 le numera sa o ese mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae 15 sa faaauauina le Kapeneta, o le o le toatele lava lea ua omai i i. Ma o lea ua tali le faiga palota. Ua tali le faiga palota. Malilie ia. Malilie ia. Omaia e, omaia e lagolago, faatoa Palemia, faatoa oo lea o lea tamalii mai lana savaliga fita ma lana savaliga e le faigofie, atoa ai ma se vaega toatele o le atunuu. A o lenei foi ua matau atu, e le mananao i Palemia si tama o Laauli, talofa e. Ua fai e le atunuu le filifiliga. Ua uma le faiga palota o le finagalo lea o Samoa. Palemia le Laauli a le Malietoa. Ana le finagalo i ai Samoa ma le musumusuga lilo a le Atua, e le tupu. Tatou te le vaai atu i ai. Tulioso mai loa ma le ulugalii lele, tutu mai tua ina ua ave le su a le Sao Faapito e faasaga i le Laauli a le Malietoa. Ae faafefea lua tala lua le mafaufau? Faafefea lua le mafaufau ma fai mai ia Fiame? Ha? Faafefea? Ia la lua fia tulioso ki lua lalafi mai tua. Le lua le mafaufau na fai mai i le Sao Faapito a o avea ai ma Palemia, mai ai le amataga seia oo mai i le gasegase a Malo na tulai mai. Fea le afioga i le Sui Palemia sa i ai talu ai, ae le sau e fai sana tagi, na lalau e le ulugalii lea lona gaoi faaigoa ia ia Uapako. Lea ua toe vatua i luga tala nei. A lea ua fia omai e fia maka muamua. Lea ua fia omai e fia pito mai i luma i le tusi lea a le Sao Faapito po o lana su. Ioe. Lea ua fia omai e fia pito mai i luma. A o ke fai atu o le malosi o upu na lalafo. Faatoa Palemia mai ao Fiame, Naomi Mataafa tulou, oka se malosi o le lua gagana. Le a le mea ua ala ai ona sui? Le a le mea ua ala ai ona sui? Talofa e. Ua le iloga se mea e ke lua, e ke lua kulioso i ai ma fesui ai, tulou le gagana. Upu tuusao. Ua le iloga se. O le lua vaai atu ai lea mea e pakupaku mai oso miki. O le lua vaai atu ai lea mea e osooso mai oso miki. Mo kai lua miki atu ai ma se 7 aso. Na matuai lailai Fiame Naomi Mataafa a o avea ma Palemia mai le amataga i le ulugalii lea. Faapena Tuala Iosefo Ponifasio, na matuai lalau mai e le ulugalii lea, le ua pako, le ua pako, le ua pako, ma latou polokalame ai masina fai. Ioe. Le a mea ua ala ai ona fia mai fua fia tutu mai luma o le tusi a Fiame latou o lana su e faasaga i le Laauli a le Malietoa. Ua suamalie se sua ua alu atu i ina. Isa. Ke lua migoi mai ma lua sikaili. Ia lua lalafi ai i le mea ngai ke lua i ai. Moni ia lau tala. Ioe. Ia tausi ai i totonu o le fale po o feagai ai le elo o le vae o le fafine gutu puaa. Aua le omai fafo i lago ia Samoa. Ese le lua le mafaufau. A o lele ua lua fia kulioso i ke lua fia piko mai i luma. E le valea Fiame. Ai a faapea o lua e fai ifo lua mea na i le Sao Faapito e faavalevalea le Sao Faapito. Ia, pula maka. Matautia. Nei ituaiga tagata faapea. A mikimiki i o, ua uma le lolo o le suasusu i o, me'i mai i i le isi matasusu. Fai foi lava se i uma le lolo, se i suavaia le suasusu i i, na sui foi laia. Tatalo atu lava ma le agaga faaaloalo i le tatou Ofisa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Failautusi ma outou o lo o galulue, fai se tatou gaioiga. Fai se tatou gaioiga. E faafefea ona tuufau nei tagata? Fai se tatou gaioiga, fai se tagi. Fai se tagi, se tatou tagi fou, mea fou, ave i ai. Tatalo foi ma le agaga maualalo e le faatonu le Afioga i le Papalii Tele, le Ofisa Sili o le Pulega o Faamasinoga, leaga sa oo le le mafaufau o tagata nei i le Faamasinoga. Na oo le le mafaufau o le ugaalii lea i le Afioga i le Faamasino Sili. Papalii, tulai mai. Na matuai, la i ai uma lava, la i a turisi uma lava kilipi. A manaomia, aumai uma. Le mafaufau faapea ia Nuku. Ia. Tulaga lena. Ke loga ana faapea e i ai se suasusu sumalie i i. E uga vaai atu foi ua omai foi e fia mikimiki i le suasusu sumalie i le faleoo. Talofa e. Mo le maa e taavalevale solo, e leai, leai, leai lava se mea e pipii ai. Ua na o le elo e loa. Fai atu le matautia. Fia matautia o nei tagata. A le fai ai se galuega i ai, ke i au falepuipui atu ai se isi, ke i au aloka atu ai se tagata lelei o tausi sana fanau. Na toatele na tusitusi mai ia te au. Fai atu, ou te le iloa se mea o i ai. Ou te le iloa e au po o fea le mea na e fai mai la polokalame. Aiga o nai faafeagaiga ia na tusitusi mai. Ko ta fea le mea na e fai mai le... Ou te le iloa. Ma o lau tala lea na fai atu i nai tagata ia, lea e faafogafoga mai, lea e faatasi mai. Faamolemole ou te le, le mafai ona ou iloa le mea lea e fai mai le polokalame a le ugaalii lea. Leaga la e lalafi. La foi ou te fautua atu i tagata, malilie. Aua ne i o e fai le mea ia ala o le Tulafono. Ave, ave le tagi i leoleo. Ne i te i ua le tausi tatou aiga, le tausi tatou fanau, faiaoga a tatou fanau. Ne i te i ua tatou gaugau i tulaga faapenei. Sole. Ae loka atu ita ua. Sole. Se matautia tagata nei. Fai i ai se galuega. Tatalo atu lava, aemaise le Afioga i le Faamasino Sili ma le vasega o Faamasinoga. Na oo i ai le le mafaufau o le ugaalii lea. Taitai o Ekalesia. Le isi tagata lea o lea ou te luia atua. Tuala. Tuala. Na matuai papakiu mai oe e le ugaalii lea. Ia. Pau lava le mea ke ua fiafia faapea o lea ua faasagatau mai le FAST. Ia. A lea ou te fai atu. Na matuai oo ai se tulaga le lelei mea le ugaalii lea. Pau le tagi lea ou te iloa ua i lima o le Matagaluega o Malu o le Malo le tagi a a le Ofisa Sili po o le Resitala Sinia, o le susuga foi i le Liloia ia Pali, e faasaga i le toeaina lele, ah, sorry. Mai fea? Ua lea na e valaaulia so se fai live a le FAST. Lea ua fai atu. Sootai mai au. Po o fea na e te i ai Cecil lenei vaiaso le faasolo le weekend lea lau e piki mai oe e te sau e inu se ta koko i lou fale ma fai atu le ta polokalame. E i ai nai fesili ou te fia fesili atu ai ia oe. Lea ua ou fai atu, faamolemole. Leaga lea na aumai faalauaitele i so se tagata o le FAST. Faia live lea, lea foi, o au foi e fai lau live, o au ke support le FAST. Sootai mai, aua la ke ne i e sio faapea leaga e a ma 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 ma. Leai. Leaga e sili atu ona maualuga lau podcast i lau mea lea na fai mai Ausetalia, ae sau, sau la ta talanoa i lau, i lau, tau faasaga i lau tamai masini lea ma ta talanoa. Ma inu se ta koko. Ai se kalesa faaopoopo. Mai sau ta faasoa. Aua o lea ua aumai lau, lau lui. Manaia la luga i i. Ma o lea e ki Samoa. O lau tala mulimuli lena lenei afiafi. Lau tala mulimuli lena lenei afiafi. E faaogoogo ai fua ma tatou i le mea o le soli o le Tulafono. I ituaiga tagata faapea. Tatou te oo atu ai fua ma tatou ia i le soli o le Tulafono. I ituaiga tagata faapea. Ma e pe a faapea e fai lava le Ofisa o Leoleo a le vaega ia, lou ia lena talitonuga. A avatu lava tagi a le isi vaega e faasaga i le FAST, ia omai taloka atu. A avatu tagi a le FAST, e o latou e ave i le latou Ofisa o Leoleo. Faalua loa Ofisa o Leoleo, lelei laia. Sili ai lena. Sili ai lena. Leaga e le galo mataupu ia na ou aafia ai. Tusi nei lau post, ae loka au taeao. Fai lau polokalame, ae loka au le aso sosoo ai. Manaia la ae lua ofisa o leoleo. Fai lava le ofisa o leoleo a le FAST ia, fai le ofisa o leoleo a isi vaega, fai pe, ia pe faatonu. Na o lava laia o le vaega ia ave latou tagi. O lava laia o latou e ave latou tagi. Mea lea ua i ai nei, ua le iloa po o fea a sulu i ai. A, ola foi le le mafaufau o le ulugalii lea na fai mai, ma ma ia, ua ka le iloa po o fea le ofisa o leoleo a ave i ai e gaoioi mai. Sorry. I ua ke ke inga sikulaki la i luma o faletupe i tai. Po o le leoleo po o le motoga ua ou tu atu loa e faaulu lau tagi. O le mea lena e oo i ai. E iu lava ina ou alu loa i le leoleo po o le motoga e faaulu i ai lau tagi. E, ku ia, ku ia ngā tagi kota. Ku ia ngā tagi, koe pea. Ku ia ngā tagi, so i ki makanganga. So ia, sao foi. O le, ki le, ki le makanganga. Ia, tulaga na tatou polokalame nei afiafi. Share smile. I ka tio lai. Te lalolagi. Tatou feiloai taeao pe aulia. I le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai tele si o tatou atunuu faatasi mai. Faafetai mo Tonga. Ah, faafetai mo Tonga. Le lagolagosua i tatou polokalame. Faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga. Ia, ua le maua foi avanoa. Ia, taeao le tatou polokalame i luga o le leitio. 4 i le 6. Ta 4 i le afiafi a taeao. Ki mai lau Facebook i le tatou Talofa FM e live tuusao atu le tatou polokalame i luga o le leitio. Ia, ma le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia i luga o le auaunaga a le tatou Radio Polynesia, ia, i luga o le latou alaleo o le Talofa FM. Aso Toonai ai loa, Evaevaga ma Poka Malie, tapenaga o le Aso Toonai. Tatou feiloai ai foi i le afiafi a taeao, si o tatou atunuu, ia, aso atu vai malu i puega, a ua i ai lava se gagana a Kota ma le faleoo ua, ua lape, a, ua fau, ua le tautamalii lau faafogafoga. Faamagalo mai. Ioe, faamagalo mai lenei auauna. Faatavaa. Ia, outou uma foi po o Matagaluega uma, o a itutino eseese sa oo i ai le tatou faasoa, a lape le se tautalaga pe i ai se faaletonu, faamagalo mai. O le agaga maualuga ina ia faaleleia tatou auaunaga. Faaleleia si o tatou atunuu. Aua ia tatou te toe fefulituaai, tatou omaia, tatou fiafia faatasi. Te iloa pe afio mai taeao Iesu, a o lenei lava tatou te faapenei. Ia manuteleina faiga malologa a si o tatou atunuu i lenei afiafi, nai fanau i aoaoga, nai o tatou aiga taape i atunuu eseese o le lalolagi, agalelei le Atua. Ia maua pea e outou vaeluatusaina so tatou manuia, ia aua foi le tou aitaumalele, aua le tausiga mai o aiga i Samoa nei. Mai ia Kota ma le faleoo i Samoa nei, lea ua 27 minute tea i le itula e 9 i le aso Tofi lenei 16 o le masina o Oketopa 2025. Tatou faamavae faatofa, share, smile, faasoifua!